Bungwe la mgwirizano wa maiko wa Scotland komanso Malawi lasankha President Mutharika kukhala membala wamkulu wa bungweli. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa boma la Malawi ndi la China maka pa ntchito zachitukuko. Ndipo kampani ya Malawi Mining Investment yati nkofunika kuti ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka cha 2026 mpaka 2027 iyike chidwi chachikulu pa ntchito za migodi. Tsopano nkhanizi mwatsatanitsatani. Bungwe la mgwirizano wa maiko a Scotland komanso Malawi lasankha mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kukhala membala wamkulu wa bungweli. Malinga ndi kalata yomwe mlembi wamkulu wa maofesi ya President ndi nduna a Justin Saidi atulutsa povomereza udindowu, President Mutharika wati ndodzipereka kulimbikitsa ndi kupititsa patsogolo ubale wapakati pa maiko awiriwa. Kalata iyi yatinso mgwirizano wa maiko awiriwa cholinga chake ndi kupititsa patsogolo ntchito zachitukuko komanso ubale wa anthu a maiko awiriwa. Aka nkachiwiri kuti President Mutharika amusankhe pa udindowu, zomwe zikuonetseratu chikhulupiriro cha bungweli mulamuliro wake. Mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika wati thandizo la 40 million kwacha lomwe bungwe la Chinese Chambers of Commerce kuno ku Malawi lapereka ku Beautify Malawi Trust lafika mu nthawi yake. Iwo anena izi ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace pomwe bungweli lalandira thandizo la ndalamazi pokonzekera kukhazikitsa ndondomeko yoyendetsera ntchito za bungweli ya mchaka cha 2026 mpaka 2030. Mwayi mtumodzi wafika ndi ripoti. Pamene nthawi ikuyandikira kuti bungwe la Beautify Malawi BEAM Trust likhazikitse ndondomeko yake yoyendetsera ntchito kuchoka chaka cha 2026 mpaka 2030, bungwe lilandira thandizo la 40 million kwacha kuchokera ku bungwe la Chinese Chambers of Commerce in Malawi. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika wati bungwe la BEAM ndilokondwera ndi thandizoli. Mayi Fane Kachale ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la BEAM ndipo wati thandizoli lafika mu nthawi yake pamene bungwe likuyembeza kukhazikitsa ndondomeko yake yakagwidwe ka ntchito ka zaka zisanu zikubwerazi. Malo mwa Her Excellency mayi wa fuko lathu Professor Gertrude Mutharika, ife a Beautify Malawi Trust ndife osangalala kwambiri chifukwa cha thandizo limene talandira kuchokera kwa anzathu amene akuchokera ku Chinese Chamber of Commerce. Wawa ndi abale amene atipasa chithandizochi poona ntchito zimene Beautify Malawi Trust imapanga. Ndiye ife tikusangalala kwambiri chifukwa 40 million ndi ndalama yambiri yabwera mu nthawi yake pamene tikukhazikitsa ndondomeko ya Beautify Malawi Trust imene tidzakhala tikutsatira kuyambira chaka chinocho cha 2026 kufikira 2030. Mawu ake wapampando wa bungwe la Chinese Chambers of Commerce in Malawi, Zhu Shanjan, wati bungwe lawo ndilodzipereka kuthandizira ntchito zomwe bungwe la BEAM likugwira kumbali ya zaumoyo, ukhondo komanso maphunziro. Bungwe la BEAM likuyembeza kukhazikitsa ndondomeko yake yakagwidwe ka ntchito ya chaka cha 2026 mpaka 2030 lachisanu lino pa 27 February 2026. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndiye akakhale mlendo olemekezeka pa mwambowu omwe uchitikire ku Kamuzu Palace. Mwayi mtumodzi, MBC Lilongwe. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa maboma a Malawi ndi la China maka pa ntchito zachitukuko. Mwanamveka amayankhula izi ku Lilongwe pamwambo osainirana mgwirizano wa ndalama zokwana 43 million United States dollars zomwe ndi pafupifupi 75 billion kwacha zomwe boma la China lapereka ku boma la Malawi. Hassan Perry wafika ndi ripoti. Poyankhula atalandira thandizoli, nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ayamikira ubale omwe ulipo pakati pa maiko awiriwa. Iwo ati thandizoli labwera mu nthawi yake ndipo agwiritsa ntchito moyenera pothandiza pa ntchito yokonza gawo la msewu wa M1 kuchokera pa Kanengo mpaka pa mphambano yopita ku bwalo la ndege la Kamuzu, komanso kuthandiza kuti maofesi akulikulu la boma ku Capitol Hill mu mzinda wa Lilongwe adzilumikizana pa makina a intaneti. Takambirana ndi a China
People's Republic of China kuti ndalama zimene igwire ntchito pa maproject awiri. Choyamba akufuna kuti msewu wathu ochokera pa Kanengo kukafika ku Kamuzu International Airport ukonzedwe, ukhale msewu wabwino komanso ukhale dual carriageway kuti azitha kuyenda magalimoto awiri mbali yauku komanso kuyenda magalimoto mbali yauku. Ndikuti msewu wathu ukonzeka kwambiri. Khupira kuti izi zikachitika ndikuti magalimoto athu kapena transport ikhayo osavuta pakati pa Lilongwe City ndi airport yathu. Kazembe wa dziko la China ku Malawi Alunshun ati anaona kuti ndikofunika kuti asangalale chikondwerero cha chaka chatsopano ndi dziko la Malawi popereka thandizo la ndalama zokwana 75 billion kwacha. Kazembeyo wati ubale wa dziko la Malawi ndi China ndi waukulu chifukwa Malawi ndi dziko lokhulupirika komanso lodalirika. Alunshun wati apereka thandizoli ku dziko la Malawi kuti akonzere gawo lina la msewu wa M1 komanso ntchito zina zachitukuko zomwe boma la Malawi lakonza. Pamwambowo boma la China lalonjezanso kuti liyika magetsi a sola ku maofesi a boma ku Capitol Hill kuti kuzikhala kowala. Ubale wa maiko a Malawi ndi China unayamba mu Disemba mchaka cha 2007 ndipo wabala zipatso zolozeka kuphatikizapo kumangidwa kwa nyumba ya malamulo, bwalo la zamasewero la Bengal Stadium, malo ochitira misonkhano ikuluikulu a BICC, skulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology mwazina. Hassan Piri, MBC, Lilongwe. Boma lati lakhazikitsa njira zoonetsetsa kuti ndondomeko ya maphunziro aulere a msukulu za sekondari ikuyenda bwino mopanda zosamwitsa. Nduna ya zamaphunziro a Bright Nsaka ndi wanena izi ku Lilongwe pomwe amasayinirana mgwirizano ndi bungwe lomwe limathandiza ndi njinga la World Bicycle Relief Malawi kuti zithandize ophunzira pa nkhani ya mayendedwe popita ku sukulu. Emmanuel Chikonso wafika ndi ripoti. Malinga ndi nduna za maphunziro, chiwerengero cha ophunzira omwe anasiyira maphunziro panjira kamba kakusowa kwa ndalama za fees ndipo abwerera ku sukulu chapula 1000 chikhazikitsireni ndondomeko ya maphunziro a ku sekondari aulereyi. Nduna ya za maphunziro a Bright Nsaka ayamikira nthambi zosiyanasiyana kudzanso mabungwe monga logawa njinga la World Bicycle Relief Malawi lomwe likuthandizira kuti ophunzira adziyenda mitunda italiitali mosavuta kuti akapeze mwayi wa maphunziro aulerewa. Amsaka ati pali ndondomeko zingapo zomwe boma lakonza kuti dongosolo la maphunziro aulere likwaniritsidwe ndi kubala zipatso. Tikupempha anzathu osiyanasiyana kuti athandizirepo kuti sukulu ya ulere ikhale yotheka. Matikuthandiza kwake nduku kuti mwina ndi mwina ena ngadanga ndipase mayendedwe mena kupangira World Bicycle Relief well and good. Ena ngadanga thandize kuti timange masukulu pafupi kuti ana asamapite kutali zothandizanso komanso chifukwa kuti ana akhala ambiri zophunzitsira ndi zophunzirira zofunika kuonjezereka. M'mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la World Bicycle Relief a Deborah Kamanga alonjeza kupitiriza kuthandiza boma pa nkhani ya mayendedwe a ophunzira a m'madera akumidzi powonjezera kuchuluka kwa njinga zomwe amagawa. Kwambiri chomwe tikuyang'ana ndicho kuti njinga zimene timapanga provide zifikire ana ambiri ma secondary school ochuluka. So kwambiri tinayi ndi ma district amene timapanga focus poyambirira koma panopo mgwirizano umene ndoti tipange no expand njinga zimene kuti zifikire ana ma district osiyanasiyana. Pakadali pano unduna za maphunziro wati ukulimbikitsa mgwirizano ndi mabungwe komanso nthambi zosiyanasiyana poonetsetsa kuti ndondomeko ya maphunziro aulere a ku sekondari ikukwaniritsidwa. Pamwambowu panali akuluakulu a boma, amabungwe komanso kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Amararam Guja. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Wachiwiri wa mtsogoleri wa mnyumba ya malamulo wati kupitirira kukambapo za lamulo lokhudza kayendetsedwe ka ndalama za CDF sikofunikira pa nthawi imene boma silinamalize kuyika ndondomeko zoyendetsera thombali. Izi zikutsatira kuyimitsa kwa zokambirana mnyumba ya malamulo aphungu mbali yotsutsa boma atapempha nyumbayi kuti awapatse mpata okambirana ndi boma pa nkhaniyi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa zokambirana mnyumbayi a Shadrack Namalomba apempha aphunguwa kuti adekhe pamene mtsogoleri wa dziko lino akukhazikitsa ndondomeko zonse zoyenera zokhudza CDF. Namalomba anafotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Trust Office. Nkhani ya CDF tu
sidabwere ndi member of parliament. Nkhani imene ndi ya president atu his excellency Professor Arthur Peter Mutharika iwo ananena kuti chifukwa chakuti kumudzi anthu tikumasowa zinthu zambiri zimene zikuchitika mechituko sidafikire kumeneko anthu amafuna zithamangira ku town. Tengeko ndalama zimene zimakhala ku town ku Capitol Hill 5 billion constituency sales ipite kumudzi chaka ndi chaka. A president si member of parliament anakamba zimene ndipo a president aja budget yake ndimene kubwera mawa sana ali katikati mokonza ndondomeko zimenezo wina ano kungothamangira pachulu kupanga hijack kukhanga kulanda kuphumisa chinthu icho nkunena kuti ndifuna kupanga CDF bill ndikuna ngati kumeko konkulakwika adakakhala ofatsa kaye adikire kuti a president anakonza za mtundu wanji zikabwerano muno omwe zimene akonza a president mwina mwake iwo nkumanena kuti ndi zimene maganizira ife ndi zimene a president apanga mwina tu a president kapena ku executive mudakakonza mwanjira iyi zidakatithandizira koma osati pano discussing things in anticipation. Sizimakhala bwino ndinene choncho kuti tsiku la lero lino ngati ma member of parliament anakachita bwino osati mmene apangira amwayi. Mukonera nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Mercy Zamawa. Tentonenso mitu ya nkhanizi. Bungwe la mgwirizano wa maiko wa Scotland komanso Malawi lasankha President Mutharika kukhala membala wamkulu wa bungweli. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yayamikira ubale wabwino molipo pakati pa boma la Malawi ndi la China maka pa ntchito za chitukuko. Ndipo kampani ya Malawi Mining Investment yati nkofunika kuti ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka cha 2026 mpaka 2027 ike chidwi chachikulu pa ntchito za migodi. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Kampani ya Malawi Mining Investment Company Mamiko yati nkofunika kuti ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka cha 2026 mpaka 2027 ike chidwi chachikulu pa ntchito za migodi kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake oti likhale dziko lodzidalira pa chuma. Mkulu wa kampani ya Mamiko Professor Leonard Kalinde Kafe auza MBC kuti ntchito za migodi zili ndi kuthekera kokweza chuma cha dziko lino. Iwo alankhula izi pamene nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka masanano akuyembekezeka kupereka ndondomeko ya zachuma cha boma kuyambira chaka cha 2026 mpaka 2027. Mwayintu umodzi wafika ndi ripoti. Kafukufuku yemwe kampani ya Malawi Mining Investment Company Mamiko yachita wapeza kuti dziko la Malawi likutaya miyala ya mtengo wapatali yomwe ikanasintha chuma cha dziko lino. Mkulu wa kampani ya Mamiko Professor Leonard Kalinde Kafe wati kuli malo oposera 80 omwe anthu akukumba miyala ya golide yomwe akuyizembetsa nkumatumiza kunja kwa dziko lino. Iwo ati kafukufuku waonetsa kuti golide amene wakhala kumutulutsa mdziko muno mwachinyengo ndi wa ndalama zomwe ndi pafupifupi 1.2 trillion kwacha. Amene akubedwa Malawi uno paropo tawerengesera pachaka wadutsa $700 million gold yekha komanso mukumbukira kuti gold akupanga ndi artisanal small scale miners osati makampani akuluakulu kamene midiyafika ndiye nokha muganiza kuti nanga makampani ngati Mamiko itapo kupanga mining gold makampani eno zapanga mining gold tiko ndanga za gold sawerengeswa zina ya kodi pachaka gold yakhakuza mabwesa raba zakati Malawi. Professor Kalinde Kafe ati ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka cha 2026-2027 ikuyenera kuunika ndalama zokwanira ku ntchito za migodi kuti teteze mchitidwe ozembetsa miyala ya mtengo wapatali kuti boma liyambe kupeza phindu ku ntchito za migodi. Ngati ya mining kuyilimbikira ikuzobweza chuma chambiri dziko munopa nthawi yochepa zikamaka yonje ndekuti dziko limisewu zida zilosebereza kufunika kuchita zichitika nthawi yochepa ade kuchitikaswa mosavuta umakafuna kukatika kuongoleza zikulu. Posachedwa pa nduna ya za migodi Jean Matanga anauza nyumba ya malamulo kuti ntchito za migodi zimapereka phindu lokwana gawo limodzi lokha pa magawo 100 aliwonse ku chuma cha dziko Gross Development Product GDP. Mwayintu umodzi MBC. Achinyamata mdziko muno atakuyembekezera ndondomeko ya zachuma yomwe iyike zokhudza zawo patsogolo.
Mkulu wa bungwe loona za achinyamata la Center for Youth Affairs Alake Mbewe ati achinyamata omwe chiwerengero chawo ndi chochuluka mdziko muno akufunika kuwapatsa gawo la ndalama zochuluka mu ndondomekoyi ndi cholinga chofuna kutukula miyoyo yawo komanso kukweza chuma cha dziko lino. Ambewe akufotokoza zambiri. Ngati achinyamata tili ndi chiyembekezo kuti zonse zimene tinapereka kuti aziganizire ngati nduna azachuma azitenga ndi kuzika mu ndondomeko imene zachuma mwachitsanzo. Tikufuna mfundo zokhazikika zoyang'anana ndi kulimbikitsa achinyamata pa nkhani za ulimi osati wakhaso koma ulimi umene uli wa makono womwe ungakhale ndi chikoka pa achinyamata womwe ungakhalenso ndi kupereka chidwi kuti achinyamata akutenga nawo mbali pa ulimi wa makono motengera ndithu kuti tili mu nthawi ya digital technology. Ndiyeno sitikufuna kuti achinyamata asiyidwe kumbali pa ndondomeko imeneyi. Nkhani ina ndi nkhani yoonetsetsa kuti kodi achinyamata akutengapo nawo mbali bwanji pa nkhani za tengatenga ndi mtokoma, nkhani za migodi ndi chitukuko, chifukwa ndi mbali imodzi imeneno achinyamata akhala akulimbikira maphunziro awo koma ndi kuti akhale pafupi ndi kuganizidwa kuti angatani zakhala zikuvuta. Ndipo kuyang'ana kuti kodi ayika ndalama zotani zothandiza kutukula achinyamata pa nkhani imeneyi. Mukukumbukira inu boma la DPP mbuyomo lakhala likutchuka ndi nkhani za makoleji akumudzi. Tikufuna tione kuti kodi ndondomeko imeneyi yayang'ana motani kuti achinyamata m'madera amene kuli kovuta kufikirapo akhala ndi mwayi wotani owasula mu luso losiyanasiyana kupyolera mu nkhani ya makoleji akumudzi. Pomaliza tikulakalaka kuti tione kuti ndondomeko imeneyi yaunika motani nkhani zopereka mwayi wa ntchito kwa achinyamata. Chifukwa mbali imeneyinso ndimene yofunikira kwambiri. Dziko lino lamangika kwambiri ndi achinyamata ochuluka kotero kuti kupanda kuwaganizira mozama zipereka chiopsezo kuti achinyamata amene angasathandizidwa wapasa mwayi wa ntchito wapasa mwayi wa mabizinesi ndiye kuti tikusula zigawenga zimeneno zizavute kuzisamalira kutsogolo. Apolisi amanga phungu wakale wa ku nyumba ya malamulo wa dera la Dowa South East Halima Daudi powaganizira kuti amasungira ndalama zakunja za chinyengo. Malinga ndi kalata yomwe wachiwiri kwa ofalitsa nkhani za apolisi mdziko muno Alfred Jintele atulutsa chafotokoza kuti izi zachitika kutsatira ntchito yofufuza yomwe inachitika ku nyumba kwawo m'boma la Dowa pa 26 February chaka chino. Kalatayi yafotokozanso kuti pa nthawiyi apolisi anapeza ndalama zokwana $76,000 zomwe akuganizira kuti ndi zachinyengo komanso mapepala ena ofanana ndi ndalamazi. Apolisiwa amanga Daudi nthawi yomweyo ndipo alanda katunduyu omwe akupitirira kufufuza za nkhaniyi. Mayi Daudi omwenso anali nduna yakale akuyembekezeka kukaonekera ku bwalo la milandu posachedwapa kukayankha milandu yokhudza kupezeka ndi ndalama zachinyengo. Pomwe nyengo yokopa anthu pa chisankho chapadera cha pa 17 Machi ikupitirira, chipani cha DPP chalengeza anthu a ndera lapakati m'boma la Lumphi kuti adzasankhe yemwe akuyimira chipani ichi ngati phungu wa nyumba ya malamulo kuti ntchito zachitukuko zomwe boma lakonza ziyende bwino. Gavanala wa chipanichi mchigawo chakumpoto a Christopher Nzomera Ngwira amayankhula izi pa msonkhano wa ndale omwe chipanichi chinakonza pa sukulu ya Bumba ku Lumphi. Musase Cheyo wafika ndi ripoti. Polankhula pa msonkhano wokopa anthu pa sukulu ya primary ya Bumba ku Lumphi, Gavanala wa chipani cha DPP kumpoto Christopher Nzomera Ngwira watsindika zakufunika kuti anthu adera lapakati ku Lumphi asankhe munthu yemwe akuyimira chipani cha DPP. Angwira ati phungu wa DPP ndi amene ali ndi kuthekera kosintha maonekedwe apa boma ku Lumphi komwe zitukuko zikuchitika mwa pang'ono-pang'ono. Tikuwapempha anthu a ku Lumphi kuno kuti avotere Walita Mkandawire makamaka chifukwa constituency iyi ndi yofunikira kwambiri. Constituency iyi ili mkati mwa boma la Lumphi ndi zitukuko
akhala akumanidwa nthawi yayitali. Ndi chifukwa chiyani ambiri ma MP amene akhala akuavotera muno amavotera otsutsa boma. Nde ulendo uno tikuwapempha kuti avotere wa mboma kuti akwanitse kuabweretsera zitukuko. Yemwe akuyimira chipani cha DPP pa chisankhochi Warita Moya Mkandawire wati ali ndi chikhulupiriro choti achita bwino. Pa maplani amene ali nawo president potukula dzikoli monga mukudziwa kuti chimanga chatsika, chuma atresi chayamba kuyenda bwino, mafetereza ndi anthu agula wochipawa, komanso ndi chiplani chachikulu cha 5 billion. Zomwe zithu zabwera ndi mkulukuta moyoyi amene ndithu ndi munthu panopa aliyense akungokamba za iye. Izi kundipasa mangolomera apadera oti ndithu tikaphatikize khalidwe langa ndi khalidwe la president komanso ndi khalidwe la even a vice president Ajabe Mohango, ndikuona kuti ndithu ine 17 March ine ndithu ndikupambana ndipita ku parliament sindikukayika. Chisankho chapaderachi chizachitika pa 17 Marichi. Musase Cheyo, MBC Rumpi. Bungwe loyendetsa masewera ampira wamanja mdziko muno lanamula ati mgwirizano omwe lapanga ndi ku Sports Complex uthandizira kupititsa patsogolo masewera owa komanso matimu a dziko lino. Mbali ziwirizi zalowa mu mgwirizano lachitatu pofuna kupereka mwayi kwa osewera amatimu a mdziko muno kuchita zokonzekera zawo kumalowa komanso kulandira upangiri pa nkhani za umoyo ndi kadyedwe kabwino. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la NAM komanso mkulu oyendetsa ntchito za malo a ku Sports Complex a George Chitunga akufotokoza zambiri. Bale opindula kwambiri chifukwa mu masewera awawa azathupi zothamangitsa thupi kumafunika kuti tizikhala anthu olimbika komanso osatopa. So akuhesi abwera kuti atithandize ndi mafacilities amene iwo ali nawo ngati ku gym kumene kuzikhalanso anthu aupangiri okuti azitha kuwathandiza bwinobwino atsikana athu kuti akamapita kukasewera magemu asamakhale otopa mwansanga, azikhala ndi mphamvu ndithu kusewera gemu yonse mpaka kumapeto. Komanso izizi za masewerazi zimagwirizana kwambiri ndi mmene munthu akudyera. So akuhesiso akubwera kutithandiza kuti atsikana athu azidya zakudya zoyenerera zogwirizana ndi kuti matupi awo akakhala kuti akusewera azichita molimbika ndi mochilimika mpaka nakuti tikafike kuti mpira wathu wamanja kupita chitsogolo. Amenewo ndi mayi Tadala Bire wachiwiri kwa mpando wa bungwe la NAM. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane tiyeni tionenso mitu ya nkhanizi. Bungwe la mgwirizano wa maiko a Scotland komanso Malawi lasankha President Mutharika kukhala membala wamkulu wa bungweli. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa boma la Malawi ndi la China maka pa ntchito za chitukuko. Ndipo kampani ya Malawi Mining Investment yati nkofunika kuti ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka cha 2026 mpaka 2027 ike chidwi chachikulu pa ntchito za migodi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa, mmawa wabwino.